Joel Edwards ymlaen i Elliot Evans. Elliot Evans wedi'n chwilio am yr Evans arall, Will, ond mae'n cael ei chlir yn dda iawn gan Simpson ar draws y cae i Joe Seth Evans, Lam Cosby rwan. Yr ergyd o bell ac yn fflachio heibio'r postyn pella. Dechrau da gan y myfyrwyr. Simpson yn sodli'n dda nghanol y cae. Roberto i Ramirez na le gan James Davies. Davies torri mewn, bas da i mewn i Joe Fo. Mooney, ond na Fo yn troi ac yna nywbyddu. Ar ergyd dod a dim yn bell o'r nod. Roberto! A mae codi Roberto! Wedi rhaid derwydd yn cefn ar y blaen. 11 o funud ar y cloc. 4 gol o'r tymor i Roberto. Y gwaith creadigol gael ei gan Joe Fo ar ymyl y cwrt Cosby. Ond rhaid chi'r ei clod i Roberto. Gorffan yn glinigol o ngwldyn iawn. McCarthy troi'n nghanol y cae o'r dafliad gan Evans. Joel Edwards. I Elliot Evans, gyda gan Mooney. Mlaen tuag at Lam. Yn gol llawer o belyd yma Jordan Lam. Evans bas tu mewn i Riley. Yn y cyflog yma i Miles Davies ar bediad wych gan Mike Jones y golwr. Ond am y bas holli'r amddiffyn. Davies yn amseru'r rediad. Ond methu ar ganfod ffordd heibio'r golwr. Lewis. Ymlaen i Jordan Lam. Geisio ymteipio i Cartwright. Davies cyfuno dda gyda Jordan Lam. Nôl tuag at Davies. Mae gadael i'r Elliot Evans yn ergyd. A to mae Mike Jones yn cael yr arbediad a cael ei chlirio wedyn gan yr amddiffynwyr. Neb i fanteisio y briwsion i'r Met. Joe Fo ar gig gornel. Gynta'r noson i'r derwyddon cefn. Tuag at y cwrt 6 yn oedd Pete. Mae'n disgyn i Roberto Ashton a Roberto draws i gilydd. Mae'n cael ei chlirio o'r bell a Simpson sy'n chodi nôl yn ysgad Pete! Arbeniad neb ar ei gyfel! Hanner awr o'r gêm di chwarae. A mae Nathan Pete wedi dyblu mantais tîm Hugh Griffiths. Gwaith da gan Simpson, mae'n chodi nôl i mewn ar hyd y corridor yn sicrwydd na. A Nathan Pete yn rwydau ail gol o'r tymor. Gwaith da gan Davies yn y cwrt Cosby. Os a gyfle Pete ar draws. A mae Miles Davies wedi dod â Met Caerdydd yn ôl i mewn i'r gêm. Cyffyrddiad cyntaf da ac yn plannu'r bêl wedi'n heibio i Mike Jones. 4 gol o'r tymor i Davies. 2 funud o'r hanner cyntaf meddill. Derwydd yn cefn 2. Met Caerdydd 1. Fo. Tuag at y postyn agosaf. Mae'n dod arbeniad gan Roberto. Neb ar y gyfil. Amddiffyn y Met ar chwal unwaith eto. O raid i Roberto o liad ar o'r targed o fanna. Uniongyrchol tuag at Roberto. O, mae'n disgyn i Davies os y gyfle. O, mae'n digyn ysmwnach honni. Mae rhaid o sgorio fanna. Amddiffyn y Met ar chwal unwaith eto. James Davies methu chael eibio'r golwr. Alex Lang o mynd y ffordd anghywir i gychwyn. Ie, 3 pwynt enfawr a gadael ni yn y 6 uchaf, dyna'r peth fwyaf pwysig. A dwi'n meddwl, fel chi wedi dweud, gêm agos, ond dwi'n meddwl dyn ni'n heiddi ennill y gêm yn diwedd. Mae frwydr reit gyffroes am y chweched safle yna. Yndi tad, mae neb yn siarad amdan dre newydd, ond nhw sef ar y gem a hawsa rwan at y split, so ddim Cardiff Met yn edrych ar gymaint dre newydd di tîm. Nhw sef y fixtures gorau iddyn nhw ar papur, ond oeddwn ni'n gweld mae pêl-droed ddim yn chwarae'r papur. We knew it was a big game, knew it was a big 3 points involved, so it's disappointing that we played and can't keep repeating ourselves. We do play some good stuff, but we're fragile at the moment, so it's getting back to clean sheets and back to doing the basics right.